Cododd yn y ddiwethaf yma, sy'n graffiti a celf sydd yn gyrdi wedi tyfu yn eitha mawr achos toriadau gyda'r cyngor, maen nhw wedi cael gwared o'r uned sy'n cael gwared o graffiti. Rwy'n mynd yn golygu iddi fod darnen o graffiti a celf sydd wedi aros ar y walydd yn hirach. Mae graffiti I fi yn rhoi cymeriad I ddinas. Mae'n rhoi lliw, mae'n rhoi gwein ar wyneb yr un weithiau. Dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn bod pobl yn neud graffiti a bod yn bodoli. Heddiw dwi'n mynd I ddangos chi gwmpas Cathays y Rwth a dangos uchafbwyntiau y waith rhai'n hoff artistiau di. Dyma'r lleoliad cyntaf, Spin ar City Road. Ond Spin arfer bod yn bingo hall, bowling alley a cinema, wedyn ni gathau sgwatio llynedd. Dwi ddim yn edrych yn fel lot o flaen yr adeilad. Os ydych chi rhywun y cefn, mae yna lot o'r ystrydoedd yn llawn o graffiti. Mae hwn yn enghraifft o waith gan artist yn omnifor o Gaerdydd a dwi'n hoffi y ffaith bod wedi defnyddio emulsion paint yn ogystal â spray paint. Mae omnifor ar misiwn I beintio'r holl adeilad. Mae eisiau fe fod yn galeri celf I bobl gael gweld gwaith graffiti. Mae'n gweithio, mae'n peintio yng ngolau dydd a dwi ddim ofn cael ei ddal. Mae hwn yn enghraifft o waith gan artist yn y rhwmer sy'n gwneud cymeriadau gyda freehand. Mae'n mynd I gwynebau a anifeiliaid ar draws y ddinas. A wedyn ni mae hefyd, mae yna be mae'n gael yn pieces gan artistiaid eraill y gwmpas I ddarnau. A mae hwn yn un o'n hoff darnau ar City Road. Dyn ni mellach lawr City Road wrth Shelley Gardens. Mae hwn yn enghraifft o waith gan Colour Doomed. Dwi'n hoffi hwn achos mae'n darn o waith sy'n isolated. Mae'r scale y peth yn enfawr a hefyd mae'n cael ei barchu. Does neb wedi tagio drosto fe neu peintio drosto fe. Ni nawr wedi cyrraedd Elm Lane sy'n just off Newport Road. Mae rai o'r walydd maen nhw wedi cael caniatâd I beintio arnyn nhw. Mae rai o'r walydd maen nhw, mae pobl yn peintio arnyn nhw'n anghyfreithlon. Mae rheolau ran peintio yn eitha Dia Gwyn. Os ti'n peintio mewn rhywle sy'n cyntaf caniatâd yna, mae'n cael ei alw'n criminal damage a gallu gael dy erlun amdano fe. Maen nhw'n galw y lôn yma yn Lane of Fame achos bod gymaint o artistiaid y ddinas wedi bod yn peintio yma ar hyd y blynyddoedd a mae lot fawr o waith yn mynd a dod drwy'r amser. Ni ar ben pella'r lôn a mae hwn yn ddarn ar y cyd, darn anhygoel gan Colour Doomed a Omnifor lle maen nhw wedi cydweithio. Dwi'n rili hoffi hwn achos mae gyda ti elfen swreal Colour Doomed gyda'r drips a wedyn mae gyda ti waith nodweddiadol o penglogau gan Omnifor. Maen nhw wedi gweithio fe'i gilydd ar rhywbeth sy'n eitha spectacular. Mae lot o artistiaid yn eitha tlawd, felly mae prynu sprays yn eitha drud. Felly mae modd cael emulsion paints of pint tea os ydych chi'n mynd i'r dump neu chi'n gallu ffindio nhw ar y stryd. Felly mae lot o artistiaid yn defnyddio emulsion erbyn hyn achos mae'n ratach. Dyma'r stop ola ar y daith, Fitzroy Street. Hwn ydy un o'n hoff safleoedd I. Un o'n ffefrynnau ar y lôn yma ydy darn yma gan CMK sy'n artist eitha adnabyddus o gwmpas y ddinas, mae'n tagio lot. Mae hwn yn un o'r cymeriadau quirky mae'n neud a mae yna enghreifftiau eraill o'r gwaith yma ar y stryd hefyd. Gobeithio bod chi wedi mwynhau uchafbwyntiau o fy ffefrynnau o waith graffiti a celf ar strydoedd Caerdydd. Ewch allan i'r strydoedd a ewch I weld y stwff dros eich hun. Os y celf fod ar y stryd, ddim yn amgueddfeidd.